Nga'ay ho ci Ayaw ko ngangan no mako. Mikaysiyaw ho kako to foloy no Sa'aniwan anini. O saka ikodan a foloy koni. Saka cecay o kiping koni. O fa'inayan a ca'edong. Saka tosa o tatelecan koni. Sapiliwaliw to tatelecan. Kero o talip koni. Talip no fa'inayan. Saka sepat o tapah koni, satafo to wa'ay. Saikor o 'alofo koni, patelian ko 'icep ato tamako ato tingwa. 'Alomanay o masamaamaanay, awaay mahawikid kako to salilit ato pikolan tayni. Ano mangilah kamo i, tayni han to minengneng to palikodah no niyaro' no Sa'aniwan i sakapito a folad. Aray.